Aqma-anr bae ngaeqkeuv nar ma bar bar bae haw aqnyir deuq. Hawsher, aqma-eu ghaq kavmyaq bi beu tsov taq ngaq yawnar han. Kavmyaq heu nar aqjeq-anr bae aerkeuv mawf nga aernar, shaq-eu zanq-eu jeq-anr bae ngaeqkeuv taq ngaq. Shaq-eu zanq-eu jeq, nar-eu gawr-eu jeq, mirtsaq khoertav yatanq puq-eu jeq bae ngaeqkeuv taq nga lor-e. Aqyawf narhan khawfni kavmyaq nae bi beu tsov taq-awr miqdzaq khawf dov. Aqyawf nar nar duidui gawr duidui-eu mae. Aerkhawfni aqyawf aqli-anr bae maqbi beu yaw gharduq, aqyawf daeqdaq-eu duq teu hmq nae aqyawf aqli-anr bae daeqdaq naeq-awr nae, shaq-eu zanq jeq keuvle khawfni aqli-eu ghaq-anr maqbi keuvle ni, aqyawf aqma nae lavpir naeq-eu mae lor-e. Khoernav taef maqngeur, aqyawf-euq aqlaf-anr bae aqjeq yur nmr nga aernar, pardmq parbav nmr nga. Pardmq heu nar aqjeq-anr ngaeqkeuv mawf nga aernar, yaqheq tsawrganr bi dzaw lanq gar ngaeqkeuv mawf nga lor-e. Aqyawf yaq-anr bae yaqheq tsawrganr bi dzaw lanq gharduq, mirtsaq khoertav yawmuiq muiq-aer bidaef-eu gharduq, aqyawf aqma aqyawf zaq-anr bae par maeqnaeq mae siq lor-e. Aqli-or laer, heulof lof yadaef aqli-or laer, heulof lof-aer maqbi shaq ni gharduq heulof lof daef-a de laer, heulof-aer par-aer aqyawf aqli-anr bae maeqnaeq-awr, aqyawf aqli nar uir uir jawr nga lor-e. Laqkhaq caer nga, aqjeq pyeuflar laer maqsiq nya aqyawf aqli-aq. Aqyawf aqma-anr beu tsov taq-euq kavmyaq khawf maqmawr nya. Aqyawf nae narhan paw jav-awr nae daeqdaq-eu duq gar beu tsov taq khawf aqyawf maqsiq nya. Aqyawf aqma nae lavpir taq-euq baqda mirnae lor-e. Teumirnae arbar heubar nar, aqma-euq nuigaq zaq-anr bae gaq-eu khoer, shaq-eu zanq-eu jeq maqaer, aqyawf pi-awr nae nar, laqkhaq bi caer-eu gharduq, bi dzawgeuf-eu bi huiqlar gharduq, yawmuiq-aer bidaef dovlar gharduq, aqyawf zaq-anr bae dawqmaeq dawqtsov ghae naeq-eu yawmuiq jeq sanqbof bi dzaw maqaer, heulof-aer janr nga laer, arbar heu siqlar-eu jeq pyeuf nga lor-e. Teumirnae aqma laer aer-eu teu nar, aryaer jawr-aer mar-aer huiq nga. Aqma-anr bae ngaeqkeuv le ngae, tsawrhaqzaq-awr nae jeqzaq-anr bae daeqdzaq nar, jeqzaq teu nar, aqma zaq teu jawrle nar, aqpoer aqma laer guvler-awr nae yawqha zaq cu huiq-eu yawkhar maqjawr-a. Zaq jawrle dzeur-eu taf nar, myaqmyaq jeq haw-a. Aqma mawr haw-a laf, aqda mawr haw-a laf? Aqma mawr haw taef-a lor-e. Aqda mawr-aq maqsawq-anr cav. Aqkuiq-anr dzaeq, kuiq lof-aer laer daeq nga teumirnae lor-e aqduimaf. Yawmuiq-aer yaq-anr maqhaw nar, yawmuiq-aer lof-aer yaq yawqbawr bawdzae bawdzae can nar kuiq lof-aer laer daeq khoer coeqlar paq ghae khoer marmar coeqlar mae aqnyir deuq. Kuiq teu-aq, aqsur-aq teumawr mawr nae jawr maqsiq lar. Aer yaq baw nar, or ngaq yaq daefle nga laer hawle mae-aq lor-e, ngaq maeq pyawq dur nga laer aqda hawle mae-aq. Maqhawle-a lor-e. Ngaq yaq yawbyaf byaf-ar ngaq lof durler nga laer haw-awr nae-euq tsawrhaq lawnmr-aq, ngaq durler nga ngaq yaq nga laer noeq nae cu paq-aer mae lor-e. Aerkhawf ni aqkuiq-aq maqnga. Kuiqma mawr ya haw taef mae. Bidaef bishir-awq ni khoer kuiqma mawr lafkhoer jav taef. Armir maqaer, jeqzaq maqaer, arjir maqaer, aqpoer aqma laer guvler-awr nae yawmuiq muiq-aer yawqha yaq cu-eu jeqzaq teu yawkhar maqjawr lor-e. Yawtir-aer nae par cu lawr khawf uicuiv par huiqlar nar dzaeq jeq maqpar sawq-anr cav mae lor-e. Khoermirnae tsawrhaqzaq-awr nae jeqzaq teu nar heugar beugar nga. Khoernae aqduimaf aqkaqyaq ngar nymr tsawrmawq deuq nae uiq uiq-aer ja nar, aqkaq garkawv jir ni uicuiv siqnya lor, uicuiv ghawqmya siqnya lar nya lawr. Ghawqmya maqngeur-awq uicuiv taer siqnya khawf ni, or, aqkaq-eu garkawv teu-awq taqmaqda maqngeur nga lor-e. Khoernae ba nar, aqda teu jir ni aqma-euq garkawv maqngeur nar yaq-eu garkawv yawkhar maqsawq-anr cav jeq khoernae ba tsawrhaq nar-aer ma. Yaq daefle-eu taf nar, yawqha nar miqbeu saqsaq arjir beu can, yaqyo aqli cavbanq smq kanr taq taq nae, tov-aer garkawv bae toeqcae-a laf toeqciv-a laf ngamaf laer noeqnoeq-aer yawhuiq taer gar yawhuiq taer mr laer can nga lor-e. Yapi dawr laf maqngeur nar micaer saf-awr miqbeu saf-awr yawhuiq garkawv taer mr nga. Nar irkanr-eu garkawv lavsav maqaer, bosav maqaer, yaq cu maqaer teu nar, aqbur-eu garkawv laer tov bi shaqsaef nga lor-e. Uqshawq shawq-ar nar caer tanq tanq tanq-aer khawf aqbur bi tanq, hawq nyoer jarsaq khawf aqbur bi janr, janr ghaq nar, hawq dzaq-eu keuv-ar nar aqsur ghaq dzaq. Aqli deuq par dzaq jir aqbur deuq maqya dzaq jir lor-e. Nymr yaq-ar janaeq sher nuima paer nawmaf-anr diq-a saef-ar mawf taq aqli deuq-anr bae. Nymr yaq janaeq nar, khoernae ba tsawrhaq nar heulof daef nga lor-e. Dzaq-eu keuvlar nar aqbur deuq par aqli deuq ciqnaeq aqbur deuq nga laer-aq, khoerba gardzer paw jawr nae aqli deuq dzaq daef nae mirtsa dzaeq-ar nar yawmuiq-a dzaq, maqdzaeq-ar nar hawq maqya dzaq laer, heulof-aer saqsaq-aer huiqlar jeq lor-e. Ngamaf nmr maqmawr haw-aq, yaq ngamaf-eu gar huiqlar deuq nar, aerkhawf ni khoernae ba tsawrhaq nar heulof-aer daef. Nar yaq jawrle nar jir ni, yawqha-euq, yawqha aqma nae lawr, aqda ghaq aqma nae, yawqha danqdzaq-aer ghaq aqma nae, bala myavshaeq-aer jawr jeq, yawteq yaq cu cu-aer bala kof siq-aer jawr jeq lor-e. Nar teumirnae ngar yagaq ngae ghawqmya jeq, aqma geuf-eu teu aqbur deuq jir ni, yawawq maqngeur-a lor-eq. Khoer nae ba aryamq lafkhoer aqyawfmaf nae shaq-eu jeq jir ni ghawqmyani jav nga. Aqli deuq-anr bae ngaeq mawf-eu jeq jir ni ghawqmyani jav nga lor-eq. Heulof-aer lof-aer bi cawba mawf nya laer noeq-eu jeq. Aerkhawf ni aqyuif aqnyir deuq nymr sarkaq nar, khawf ni khoer nae lof-aer maqdur ni lawr. Khoer nae lof ghae nga laer nymr khawf ni maqghae ni, heulof-aer daef davle-awr yaq jawrle nar, aqma aqda khawf ni tiqkawv lof-aer gmler-awr nae, aqma ghaq ma par paef laf, nar laf nar aqli ghaq par caw haw naeq-awr cawba naeq-eu taf nar, aqyawf-anr khawf ni pyar laer ghae jeq pyeuf nga laer aer le lor-eq. Iqnan aqduimaf aqli mirnae hmqmaq maqjov laer khawf ni maqngeur-a lor-eq. Hmqmaq khawf yajov mae, yapyawr khawf yaya mae, hawr nar khawf ni yajov mae lor-eq. Heu tiq ghaq tirghaq cawba naeq gharduq pyeuf-eu lawr. Aqgeu aqdan, aqgeu aq aryamq jav nga laer haw haw-aer ya cawba naeq-eu. Aqjeq mirnae aernar, aqma deuq jir ni mrjeq-awq jav, yaq-anr khawf ni ya cu-a laer ghae baqda mirnae, tiq ghaq tirghaq cawba-ar nae heulof ghae nar, tiq ghaq taef maqkanq dzaeqni heulof-aer ghae nga lor-eq. Teumirnae aqma-euq nuigaq teughaq jav duidui nga lawr, myaq duidui nga. Aqgar uqshoe nga nae aer dzeur-eu aqma heughaq lof-aer, heugar mawrlar bar-eu ghaq lof-aer, aqjox dur nga aernar, aqma-euq nuigaq teu zaq-anr bae hawpir-eu, hawsav-eu, ปกป้อง aer nga lor-eq. Saqifar aqli lof-aer ปกป้อง laer, tsawrmyanr lof-aer ปกป้อง aernar hawteq hawpir-eu gar bae aer keuv mawf nga. ปกป้อง laer hawteq hawpir-eu gar bae ngaeqkeuv taf nar, aqgeu jeq-anr bae hawmawr-a nya aernar, nawmaf haqdzer yaciv yaq ciqdzaq le gar mawrhaw maqlaf aqyuif aqnyir deuq. Haqdzer khoer yaciv yaq ciqdzaq le laer oe ngae, aqyawf aqma mawr aqjeq-a. Yaq-anr bae uvlanr-awr nae haqdzer nae dawqcae cae peuq-a lor-eq. Nawmaf sharnoeq-eu, yaciv khoer haqdzer nae bidawq-eu nar-aq, aqyawf yaq maqjawr-eu nar-aq, nawmaf aer aqyawf cae cae jawr mae laf? Maqjawr-a lor-eq. Aqyawf yaq jawr mirnae aqyawf yaq maqbi dzaq gharduq nuikhaq khoer anrlar-awr nae, haqdzer nae khawf ni dawq ma laer nuima khoer anrlar-eu baqda mirnae khaqlar nya taef-a. Aqyawf yaq maqjawr law nar-aq, aqyawf-euq gar dawqdawq-anr maqpar jawr-aq, aqgeu paw caev paq nga laer caev dzeur-eu maqngeur nar. Aerkhawf ni aqyawf-euq zaq-anr bae maqbi kawf saef dzaq gharduq, aqyawf-euq zaq khoer-aq, aqyawf maqcawba-awr nae maqcae taf nar, yawduq baw nga khoer-aq, haqdzer nae armyav mawr der nar armyav mawr tsuv nae bican lor-eq. Haqdzer zaw ka le nae nyiq mawr smq mawr tiqpaw nyiq mawr smq mawr tsuv can-awq. Aqyawfmaf arjir jir yaq mir-aer lurkaf yuf nae kavmeu-aer nga lawr. Aqjeq par janr nya yaciv yaq tiqjeq dov maqanr-eu, aqduimaf nyaef nar-awq shir-eu taef mae lor-eq yaciv yaq teu nar. Teumirnae taqdawq daq jav lof-aer lurkaf yuf nae kavmeu-aer nar tiqjeq maqjanr nya yaciv yaq laer, nawr khawf ni kavmeu jav taf nar tiqjeq maqjanr nya aqcawq-anr laer aermawf-eu dawqdaq khoer pyeuf mae lor-eq. Aerkhawf ni aqyawf aqma, aqyawf zaq-anr bae hawlanr-eu gharduq, nuikhaq khoer anrlar-eu nuikhaq khoer-aq nuigaq anr-eu baqda mirnae khaqlar-eu aqyuif aqnyir deuq lor-eq. Haqdzer khawf ni dawq peu, nuigaq khoer anrlar nya. Yaciv yama teu yawqha-euq zaq gharduq shirdan peuq nga. Sanqbof dzaw gar khawf ni anr mae lor-eq. Tiqnan keuvle ngae, yarcmr lawr cawna daema mr-eu tsawrhaq yaciv cu taq-euq yaciv kov-anr bae miqdzaq puivlar aqjeq aqyuif aqnyir deuq. Miqdzaq puivlar nar, yaciv yaq khoer ghawqmya jawr nae aqyawf nar laer bimuf tsanq taq nae jawr mir-aer, yaw maqyaw dov nya, yaq khoerdeuq sheuq nae maqcaev byov nya-eu baqda mirnae, aqyawf yaciv khoerdeuq-anr bae uvlanr nae lor-eq, aqyawf-euq aqdanr nae toekaq-awr nae toeyiq taq-awr nae bijav nga jeq. Nar miqdzaq khoer puiv jir-eu taf nar, aqyawf nar puiv saef-awr nae haqgeuq taef pyeuf-ir taq nae jav nga. Nar miqdzaq puiv ghaq-awr nae tsawrhaq deuq uiqlar nae haw ngae-aq, tersar caev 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 manr-eu gaqlar nya jeq lor-eq. Aer, miqdzaq heu nar puiv naeq keuvni aqjox-aer, gar yaciv manr manr jawr nya laer noeq nae haw-ir ngae-aq, yaciv aqma tiq mawr puiv saef taq-awr nae jawr jeq lor-eq. Nar khoermawr ngawqdzae nae haw ngae-aq, aqyawf aqdanr lafov yaciv yayaq tiqbyan ni anr-a jeq maqshir ni lor-eq. Teumirnae heu nar, aqma nuigaq tiv bosav-eu nir yawqha zaq-eu gharduq shirdan peuq-eu mae lor-eq. Nuigaq heunav ni anr mae. Mirnan aqdovtav aqma jawrgar-ir nae jir aqdovtav aqma ngaq-anr bae maeqbi dovdov-anr ngaeq mae lor-eq. Aqyawf-euq zaq arkhof khawf yawnyir laer, marmarni narlar gawrlar shirlar lawnmr aqyawfmaf-anr bae ghaelar lawnmr-aq, yawmuiq beu laer yaq teu-aq arnavkor jav nga siq laer, shirdan nya jeq lawnmr-aq, ngaq-anr khawf ni shirdan mawf mir-a laer, aqyawf aqma tov-aer mae lor-eq. Iqnan aqduimaf khawf ni tiqkawv paq aqyuif aqnyir deuq yawqha-euq zaq-anr bae gaq-eu jeq khoer-aq, shirdan peuq-eu yawqha zaq-eu baqdanae nar peuq-eu nuima heulof-aer khawf ni anr paq lor-eq. Heu nar aqma nuigaq zaq-anr bae bifnaeq-eu nuigaq pyeuf mae. Nar teumirnae tser lafkhoer Erpersu sanqbof yawhuiq 6 yawnyir 1 nae 3 lafkhoer-eu garkawv ni aqjox boftaq nga aernar, nawmaf zaq pyeuf-eu deuq aqma aqda aerdawq yawmuiq-aer narhaq-awq. Heu-aq Miqyaer lafkhoer yawtsaq yawdawr jeq pyeuf mae. Aqma aqda-anr bae yawzeu baw naeq-awq. Heu-aq zanrdawq khofdawq ardanq bae-eu dawq, Miqyaer nae aqduimaf-anr bae dawqma sarjax dzaqtaq-euq dawq pyeuf mae. Heulof ghae-euq taf nar, nawr ir-eu lar-eu khawfni, yawmuiq yawlawq yawbya-aer guiqlanq za taef-a. Hawr nae nawr nawq-eu daefzir khawfni mirtsaq khoertav yawdaef daef ngae, zir ghawqmyanr ni manr taef-a laer tser lafkhoer heulof-aer boftaq mae lor-e. Teubaqda nae iqnan aqduimaf zaq pyeuf-eu deuq, aqma aqda-anr bae yawzeu yabaw naeq nga. Aqma aqda-anr bae yawzeu baw-eu aernar, aqma-or ngar nawq-anr yawzeu baw mir-a laer aer gar bae jir maqngeur nga lor-e. Aqsurghaq khawf ngaeq nya mae, ngar nawq-anr bae yawzeu baw nya laer. Dawq-aq aqjox-eu ngaeq nya mae lor-e. Aqjox-eu gaq mir-a laer ngaeq nya mae. Aerkhawfni iqnan tser lafkhoer boftaq-euq aqma aqda-anr bae yawzeu baw khoernar, aqgeu jeq nga tev, เชื่อฟัง, narhaq-eu jeq lor-e. Narhaq-eu. Aqma aqda nae aer-eu dawq-anr bae narhaq-eu. Aqjeq mirnae aernar, aqma aqda teu-aq, yawqha zaq-anr bae dawqmaeq maeq-eu khoer-aq, yawmuiq jeq maeqnaeq-eu taef-a. Maqmuiq-eu jeq tiqghaq maqmaeq naeq-a lor-e. Yawqha zaq bimuiq larni, maqbi nar maqbi gawrni, maqbi gasaef-ir ni, maqbi shir-eu gharduq yawmuiq jeq ngaeqnaeq-eu mae lor-e. Tser lafkhoer boftaq-a Sanqpaq Yeqsur aer-eu, nawmaf zaq-anr bae nawmaf yawmuiq jeq bifnaeq taef-a jeq. Ngaqshaq shar ngar arlawr tiqghaq maqnyaef naeq-a laer tser lafkhoer heulof-aer mae. Zaqdeuq yawmuiq jeq shar nar yawmuiq jeq bifnaeq mae aqduimaf. Ngaq zaq-anr khawfni yawmuiq jeq bifnaeq mawf mir-a lor-e. Dzaq-eu khawfni muiqdzaeq dzaeq bi dzaq mawf mir-a. Dm khawfni muiqdzaeq dzaeq bi dm mawf mir-a. Aqyawf-anr bae shar, aqyawf-anr muiq-eu, aqyawf dm nae lawqdzaeq dzaeq aqgeu kanr nga laer bi dm mawf mir-a lor-e. Iqnan aqduimaf jir ni heulof-aer nuigaq yawqha zaq-anr bae gaq-eu jeq anr paq lor-e. Nar teumirnae iqnan aqduimaf aqma aqda aer-eu dawq-anr bae ya narhaq, ya narhaq-eu, narhaq-awr nae mrcaw-eu jeq khoer yabi jav nga aqyuif aqnyir deuq lor-e. Aqjeq mirnae aernar, aqma aqda aqduimaf-anr bae yawmuiq jeq maeqnaeq laf-eu baqda mirnae ya narhaq. Yaq teu aqduimaf nae aerdawq maqnarhaq-eu taf nar, aqma aqda pyeuf-eu deuq nuima cawv mir-a laq? Cawv mir-a. Cawv taef-a lor-e. Aqduimaf nae noeqtmq taq lof-aer aqduimaf nae aernaeq lof-aer maqnarhaq nar, nuima cawv duidui. Aqda aqma pyeuf-eu deuq laejae-awr nae ngaq zaq sanqbof yawmuiq bi dzaw ma laer noeq-eu khawf, sanqbof maqdzaw ni. Par ga kar, maqdzaw nya, cawqcawq dawqdae ghar can lokeu dziqdzir ga, jirbaq dawr, yamar dawr, aqjeq jeq heulof le nar, aqduimaf aqma aqda pyeuf-eu deuq khawf ni noeqshaq mae lor-e. Teumirnae iqnan aqduimaf zaq pyeuf-eu deuq, aqma aqda nae aerdawq yawmuiq muiq-aer narhaq. Narhaq-awr nae aqjox yaghae nga aertaq nar, aqyawf-anr bae nuima cawv ni maqya maqya mr-a. Aqma aqda nuima cawv ni noeqshaq ni aqduimaf maqya mrnaeq nga yawmaf-anr bae lor-e. Aerkhawf ni aqduimaf nae mr-eu shar-eu jeq, aqma aqda nuikhanr shir ni aqduimaf ya mr-a. Nuima maqbi cawv taef maqngeur, aqduimaf nae mr-eu jeq nuikhanr shir ni aqduimaf yawdaef yadaef nga lor-e. Zaq-eu baqdanae aqma aqda saeqleq khanqsaer yawzeu baw-eu jeq biza lawq lor-e. Zaq yawmuiq taf nar, aqcawq aqma aqda-anr khawf ni jaceuq-eu mae. Yaq yawdoer nar khawf ni aqcawq aqma aqda-anr ja jadoer daeq-eu mae lor-e. Zaq-eu ghaq aqma aqda maqmaeq maqtsov-eu jeq nga laer, zaq-eu ghaq aqjox ghae nga laer, aqduimaf maeq-eu tsov khawf aqduimaf-anr keuv daeq keuvlar mae lor-e. Aqduimaf zaq heulof ghae taf nar, teumirnae iqnan aqduimaf yawdaef daef-eu zaqdeuq-or, yawmuiq muiq-aer aqma aqda nuima maqbi cawv ni aqduimaf yawdaef daef-awq. Aqduimaf-euq aqda aqma aqduimaf gharduq nuikhanr shir ni aqduimaf yawdaef daef-awq. Laqkhaq bi caer ni, Aqda Miqyaer nuikhanr shir ni aqduimaf yawdaef daef-awq. Uqsoe ba ardov maer-euq aqma ja-ar sanr-aer, aqgeu jeq yur nae le-anr Miqyaer damq ler khawf ni, yawqha aqma aqda irkanr jawr-eu ghaq-anr bae maqgaq nya, maqdamq nya, maqbi dzaq nya nar, Miqyaer khawf ni nuikhanr maqshir-a lor-e. Yawqha navluf tiqkawv mae. Teumirnae aryaer huiq-eu jeq nar, aqduimaf Miqyaer gaq nga laer aqjox siqlar nga aernar, irkanr jawr-eu tsawrhaq-anr, dawqpae jawr-eu tsawrhaq-anr bae gaq nga laf laer khoergar nae siqlar mae. Aqduimaf zaqdeuq-anr, aqduimaf aqma aqda-anr bae aqduimaf gaqnya nga laf. Aqduimaf aqma aqda-anr khawf maqgaq nya nar, Miqyaer jawrgar lar nae-a, Miqyaer-or, ngar nawq-anr gaq shir mir-a laer aer khawf ni, irkanr jawr aqma aqda-anr maqgaq nya nar, aqduimaf nae Miqyaer-anr bae gaq ma laer aer-eu khoer-aq, jaqmyawf peuq mae. Nawr maershuir shuir-eu jeq pyeuf mae. Hawr nae aqduimaf heulof ngaeq-eu mirnae Miqyaer khawf nawq-anr par gaq lar maqnga. Teu baqdanae aqduimaf aqma aqda-anr bae yawzeu baw-eu jeq, aqma aqda nuikhanr shir ni yawdaef bidaef lawr. Arsaq-aer jeq nar, Iqnan aqduimaf aqma aqda-anr bae ya hawsav nga lor-eq, ya bosav, ya cu ya cawba. Aqjeq mirnae aernar, khoernae baq aqduimaf-euq jawrgar jawr-eu heu nar lor-eq, aqduimaf Asia paw nar, heulof ghae วัฒนธรรม heulof tawqka lef-euq jeq heu yawmuiq jeq pyeuf nga lor-eq. Aqma aqda mawq-ir nar, yaq bi cawba laer. Khoernae baq nar ธนาคาร maqjav, ลงทุน aqjaer jaeq, heulof maqjav-eu baqda mirnae tsawrhaqzaq nae maq hawsav taf nar, zaq nae oeq paq ma nae maq hawsav taf nar, aqcawq hawsav lar maqjawr nga. Aerkhawf ni nymr paqlav meuq nar maqngeur aqyuif aqnyir deuq lor-eq. Zaq teu uicuiv huiqlar nar bi irdov jir mae. Tov yawqha yawqha bi daef-ir taef-a. Aqyawf-anr bae hawsav lar laer khawf maqkur-a, aqma aqda pyeuf-eu deuq khawf ni. Aqyawfmaf tsawrmawq mawq-aer nar aqgar jawr nga siq ma. Tsawrmawq jawr-eu duq laer jav nga lor-eq. Tsawrmawq jawr-eu duq laer heulof-aer gar sheuqdzae taq-aer bijawr-aer jae. Sheuqdzae taq-aer bijav-aer nae tiq meuq lawnav nar รัฐบาล bifnaeq nga ngeur baf. Lawr, tiq meuq lawnav nar รัฐบาล maqbifnaeq nya deuq nar yawqha nae ov taq-euq pyur khoer yur nae bifnaeq nga. Hawr nae duidui le nar, tiq ghaq lawnav nar, yawqha yawqha maqcawba nya nar, zaqdeuq jawr nar khawf zaqdeuq nae cawba-awr nae, aqma aqda heulof-aer gar bijawr nga lor-eq. Tsawrmawq jawr-eu duq bijawr nga tiqkawv lof-aer, irkanr jawr-eu noeqshaq nga ma-awr nawr-a laer tsawrmawq deuq taer jawrgar jawr-ir-awq laer tae-awr nae bijawr-ir nga lor-eq. Nar aqyawfmaf laqkhaq caer nuianr shir deuq khawf jawr nga nae, maqpar tiq ghaq tirghaq maqdur-ir tiq meuq tir meuq maqdur le-a. Aerkhawf ni iqnan aqduimaf Asia paw aqduimaf ไทย meuq, aqduimaf Aqkaqyaq lafbui yaq heudeuq nar heulof maqngeur lor-eq. Tiqzir sar tiqzir, tiq ghaq sar tiq ghaq bosav hawsav-eu heu nar, nar tir aqduimaf gar pyeuf mae laer aqduimaf heulof-aer tawq taq nga. Ngaq-anr zaq-aer ngae ngaqma ngaqda ngaq-anr bosav lof-aer, nyiq sawr paeq ngar huiqlar nar, ngar khawf ni ngaqma ngaqda bosav laer, nyiq sawr paeq ngar par mawq-ir nar, ngaq zaq khawf ngaq par lavsav laer, heulof-aer ir-eu heu khawf ni yaw-aer mar-aer muiq-eu วัฒนธรรม lor-eq aqduimaf mr-eu shar-eu jeq yawmuiq jeq tiqjeq pyeuf nga. Teumirnae tsawrhaq aqduimaf aqma aqda tsawrmawq mawq-ir ngae, aqyawfmaf-anr ghawqshar shar taqbi ghae, aqyawfmaf-anr bae bosav, tser lafkhoer boftaq-a sanr-aer aqma aqda yawzeu baw-awr, aqma aqda-anr bae narhaq-awr bosav naeq-aer nar, aqduimaf guiqlanq za-eu jeq pyeuf mae laer boftaq-euq mirnae, aqma aqda yawzeu baw jeq aqtiv, aqma aqda aerdawq narhaq-eu nyir, aqma aqda nuima cawvni maqya daef-a. Aerkhawf ni aqma aqda nuikhanr shirni aqduimaf yadaef-eu smr, aqma aqda mawq-ir ngae tiqjawr aqyawfmaf-anr bae cawba-eu bosav lavsav naeq-eu jeq khoer yabi jav nga lor-eq. Heu smr jeq aqduimaf-euq daefzir lafkhoer noeqtaq-awr nae aqduimaf mrcaw-ir taf nar, aqduimaf guiqlanq aqgeujeq za nga laer taf nar, ไปดีมาดี, ir-eu yawmuiq lar-eu yawmuiq, irdov-eu yawmuiq lar-anr-eu yawmuiq, nawr aqgeu deuq-ir khawf ni guiqlanq za-awr nae, mirtsaq khoertav yawdaef daef ngae ghaq baw zir baw mae laer tser lafkhoer aqduimaf-anr bae ghaq bifnaeq-eu laf-eu baqda mirnae, yawmuiq muiq-aer yawqha-euq tsawrhaq-anr yawqha aqma aqda-anr yawzeu baw baw-aer daef-awr laer aqyuif aqnyir deuq-anr bae ghaq bifnaeq ma lor-eq. Jeq lof-aer guiqlanq shar.